ses nereden geliyor ya? Ne sesi bu? Çocuklar. Ne sesi geliyor? Bu gülüş sizden mi geliyor? Anne benim tabletim kapalı, bizden de ses gelmiyordu. Televizyondan mı geliyor? Rüzgar da çizgi film izliyor. Ama Sen mi yapıyorsun Rüzgar o sesi? anne durdurduk artık ama. Tamam o izliyor. Bak duyuyor musun sesi? Bu ses nereden geliyor Sarya? Kesin benim odamdan geliyor. Tatlı sesi geliyor kamera. Cadı gülme sesine benziyor değil mi? Hayvanımın sesi geliyor. Kahkaha atıyor biri. Bir sus sessiz olalım, tekrar gelecek mi bakalım. Bak duyuyor musun? Duyuyorum. Eyvah! Bu ses nereden geliyor ya? Biri bizim evimize mi girdi? Gel gidelim bir bakalım. Burada hiçbir şey yok değil mi? Acaba bebeklerden mi ses geliyor Sarya? Bebekler mi ses yapıyor? Kimse? Sıkıntılarına ağlıyor. Buralarda da ses yok. Ama sıkıntılar tutulmuş yüzden sesleniyor öyle. Gel bir bakalım senin odandaki oyuncaklara bakalım. Onlardan mı ses geliyor ya? Rüzgar nereden geliyor bu ses? Rüzgar sen mi yapıyorsun yoksa televizyonda? Korkuyorum. Neye korkuyorsun kızım? Bak duyuyor musun ses? Yine geldi. Evet. Senin odandan geliyor sanki ses. Buradan mı geliyor acaba? Ama bu kapı kilitli. Burada değil. Belki de bunun arkasında bir şey var. Gel bir senin odanı kontrol edelim önce. Maymuş mu yapıyor acaba? Maymuş sen mi ses çıkarıyorsun? Düştü maymuş. Sen mi çıkarıyorsun bu sesi? Yo bu da ses çıkarmıyor. Baksana hiçbir şey olmuyor bunda. Sen bu insan. Evet bu çalışmıyor zaten değil mi? Bu pilsiz bir şey. Sessiz bir şey bu. Ayıcık da sessiz bir şey. Anne sen Nereden geliyor? Aa sushi mi çıkarıyor acaba o sesi? Sushi'yi sen mi çıkarıyorsun sesi? Sana ses geliyor bak sushi ama ses çıkarmıyor. Sushi de değilmiş. oyuncak orada. Efendim? Sesi ver insan. Tamam sushi de oyuncak ama yine de havlıyor ya bazen. Ama kokusunu almış. Nereden geliyor bu ses? Senin bebeklerinden ses geliyor olabilir mi Sarya? Gel bir Rüzgar. Bak hala ses geliyor. Anne Efendim? ama benim kötü sesim yok ki. Sinirim açık. Ses geliyor Sarya. Bir yerden ses geliyor. Onu bulmamız lazım. Kameranın sonrasında aramıştık konuşmuştum ben. Yok ya bir gel bebişlere bakalım. Bebişler ses çıkarıyor mu acaba? Yani. Bu ayıcıktan ses gelebilir mi? Rüzgar ne yapıyorsun? Bir baksana kontrol et. Ağaçlarından Bunda bir şey yok. geliyor. Bu kedide de ses yok. Anne. Kedinin zaten pili bitmiş değil mi? Evet. benim- Kedinin pili bitmiş. Bunda da ses yok. Bak Rüzgar senin elindeki çok şüpheli. Getir bakalım. Anne bunun Bundan mı ses geliyor Rüzgar? çıkıyor. Anne bunun tünelinden ses Rüzgar ses yapıyor mu? Anne bunun tünelinden ses çıkıyor. Hayır kızım bu pamuk. Baksana pamuk hiçbir şey ses gelmiyor. Şunlara bir bakayım. Şunlara da bakalım. Anne. Şunu gözüm hiç tutmadı Sari. Acaba bu mu öyle yapıyor? Ama bu uyuyor. Tamam uyuyor da. Biz sessiz olunca. Bak ses geliyor. Yo bundan gelmiyormuş ama. Bu uyusak Bu taraftan geliyor Sari ses. Arka taraftan geliyor. Buralardan gelmiyor. Ses nereden geliyor Rüzgar? Bana ses çıkarıyor. Ben bir şey derim. Maymuştan da gelmiyor. Nereden geliyor bu ses ya? Bak televizyon odasında daha çok ses geliyor. Sarya buradan gelmiyor. Anne korkuyorum ben. Hadi gel gidelim bulalım şu gizemli ses nereden geliyor. Anne Bulmamız lazım onu. nasıl bana diyecektim? Marshmallow mu istiyorsun? Evet. Tamam gel bir marshmallow vereyim sonra gelip sesi bulalım o zaman. Tamam mı? Gel. Gel marshmallow alalım. Orada değil marshmallow. Ben sakladım. Gel bak. Erzak dolabımızda marshmallow'umuz var. Bekle. Asla korkuyorum. Rüzgar açmasın diye buraya saklıyorum değil mi Rüzgar? Evet bu senin. Bu da senin.
Hadi gidelim şimdi gizemli sesimizi bulmaya. Rüzgar bak kaka sesi geliyor Sarya. Hala ses geliyor. Gel gidelim bulalım. Yürü. Basmalarını açmaya çalışıyor. Sen açmaya bak tamam mı? Ben de şu gizemli sesi arayacağım. Gel buraya gel. Gizemli ses. Aa bu ses bebekten mi geliyor? Bebek buraya gelmiş. Bebek sen ne yapıyorsun ya? Anne. Hayır bundan gelmiyor. Alttan geliyor olabilir mi? Ne oldu Rüzgar? Basmalarını açtırıyor. Onun içine mi koydu ya? Sen bunu mu getirdin kendine? Aferin sana. Ver açayım ver ben açacağım gel. Gel Rüzgar sana açalım şuraya. Gel açalım sana. Ah. Ben de beraber yiyeceğim. Tamam beraber yiyin hadi. Bak Sayı duyuyor musun sesi? Yine ses geliyor. Evet. Bu ses at mı çıkarıyor acaba bu sesi? Tarafında ses çıkıyor. Attan geliyor bence ya. Ama bunlar alakalı yok ki. Tamam da ayakla ne alakası var? Ses geliyor. Kaka atıyorlar biri. Ya bu gizemli ses nereden geliyor ya? Evimizden geliyor ama nereden geliyor? Bir türlü bulamıyoruz ya. Sen çocuğun bonibonlarını mı yedin? Pembeleri dedim. Pembe sorun yok o. Ne alaka pembe sevmiyor? Balondan da ses gelmez değil mi? Balon ses yapmaz. Balon. Bir zıpla oynat bakalım. Ya söyle bu ses nereden geliyor? Ses geliyor hala. Duyuyor musun sesi? Evet. Nereden geliyor? Diline bir kulak ver şöyle yap. Senin tabletin kapalı değil mi? Kapalı. Evet ondan da ses gelmiyor. Birini eve aldınız mı Sarya? Hayır o şeyi de ses veriyor. Ben mutfaktayken kimseyi almadınız değil mi eve? Bu ses nereden geliyor o zaman ya? Baksana kafanı kıracaksın. Kapının kilidi de açılmış değil mi? Biri girmiş eve. Ses geliyor. Ya kim girdi eve? Gel benim yatak odamın kilidi kapalıydı değil mi? Oraya biri girmiş demek ki. Ben kilitlemem ki normalde. Anne Burada biri var. Burada biri var ama kim? Kim var? Çıksana oradan. Rüzgar eve biri girmiş. Kim girdi? Kapılar kimse de Bak içeriden ses geliyor. Bak kahkaha sesi geliyor Sarya. Duyuyor musun? gidiyor. Bir dinle. Evet. İçeriden geliyor değil mi ses? Neden mesela veriyor? Kimse yok ki. Rüzgar. İçeriden ses geliyor ama kimse yok. Boş ver ya. Gidelim hadi. Ses kimden geliyorsa geliyor ya. Ama merak ettim. Kıramet isterdi. Geldi değil mi? Ya o zaman buradan da gelmiyor demek ki. Ya ben bu bebekten şüpheleniyorum. Sayı kesin bu bebek ses çıkarıyor. Bunun olduğu her yer ses geliyor. Çünkü bak bu senin odandaydı. O odandan ses geliyordu. Buraya geldi bu odadan ses gelmeye başladı. Demek bu bebekten ses geliyor. Bunu atacağız tamam mı? Tamam. Bunu atalım. Hadi gel kapıyı aç bunu atacağız. Aç kapıyı. Atacağız bunu. Şöyle atalım. Evet arkadaşlar böyle güzel videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.